Miskunnarrósakransinn. Í nafni föðurins, sonarins og hins heilaga anda. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, komi þitt ríki. Verði þinni vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Og eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu. Amen. Heil sér þú, María, full náðar. Drottinn er með þér. Blessuð ert þú meðal kvenna og blessaður er ávöxtur lífs þíns, Jesús. Heilega María, Guðs móðir, bið þú fyrir oss syndugum mönnum, nú og á dauðastundu vorri. Amen. Ég trúi á Guð föður almáttugan, skapara himins og jarðar, og á Jesum Krist hans einkason, drottinn vorn, sem getinn er af heilugum anda, fæddur af Maríu mei, leiðundur valdi Pontíusar Pílatusar, var krossfestur, dáinn og grafinn, stjé niður til heljar, reis á þriðja degi aftur upp frá dauðum, stjé upp til himna, situr við hægri hönd Guðs föður almáttugs og mun þaðan koma að dæma lifendur og dauða. Ég trúi á heilagan anda, heilaga kaþólska kirkju, samfélag heilagra, fyrirgefningu syndanna, upprisu holdsins og eilíft líf. Amen. Eilífi faðir, ég fórna þér líkama og blóði, sálu og guðdómi, þíns heitt elskaða sonar, drottins vors Jesú Krists, til þess að öðlast fyrirgefningu syndavorra og synda alls heimsins. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Eilífi faðir, ég fórna þér líkama og blóði, sálu og guðdómi, þíns heitt elskaða sonar, drottins vors Jesú Krists, til þess að öðlast fyrirgefningu syndavorra og synda alls heimsins. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Eilífi faðir, ég fórna þér líkama og blóði, sálu og guðdómi, þíns heitt elskaða sonar, drottins vors Jesú Krists, til þess að öðlast fyrirgefningu syndavorra og synda alls heimsins. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi.
vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Eilífi faðir, ég fórna þér líkama og blóði, sálu og guðdómi, þíns heitt elskaða sonar, drottins vors Jesú Krists, til þess að öðlast fyrirgefningu synda vorra og synda alls heimsins. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Eilífi faðir, ég fórna þér líkama og blóði, sálu og guðdómi, þíns heitt elskaða sonar, drottins vors Jesú Krists, til þess að öðlast fyrirgefningu synda vorra og synda alls heimsins. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Vegna þungbæra þjáninga hans, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Heilagi Guð, heilagi sterki Guð, heilagi ódauðlegi Guð, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Heilagi Guð, heilagi sterki Guð, heilagi ódauðlegi Guð, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Heilagi Guð, heilagi sterki Guð, heilagi ódauðlegi Guð, miskunna þú oss og gjörvöllum heimi. Jesús, ég treysti á þig. Í nafni Föðurins, Sonarins og hins heilaga anda. Amen.